porque hacía como un desplazamiento con la cámara, qué tan bueno era yo para arreglar ese desplazamiento en After Effects, qué tanto podía yo integrar inteligencia artificial. En su momento estaba muy clavado con el diseño de audio. Entonces, siento que si yo no estuviera explicando ahorita esa colección, cualquier persona podría pensar que fue una exploración artística, Ok. ¿no? Porque viene de una cuenta de arte, pues lo natural es que él se siga con eso de arte, ¿no? Pero realmente fue una exploración de diseño, ¿no? En donde yo dije, a ver, yo le quiero pegar a esto, quiero empezar así, este va a ser un proceso técnico, este va a ser un proceso creativo, y al final de cuentas terminó en ese tipo de exploraciones audiovisuales, ¿no? Sí, sí. Que vaya, pues también es un poquito más o menos